Khang Tangthu Masate a lian 2. Israel tapate. Israel tapate: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Dan, Joseph, Benjamin, Naphtali, Gad le Asher ahi uh hi. Judah suan le khakte. Judah tapate: Er, Onan le Shelah ahi uh hi. Hih thumte pen Kanaan mi Bathsheba tawh a neih ahi hi. Judah tacil Er pen Topa muhna ah gamtat hoih lo ahih manin Topa in amah that hi. A tapa zi Tamar in zong amah tawh Perez le Zerah nei hi. Judah in a vekpi in tapa nga nei hi. Perez tapate Hezron le Hamul ahi uh hi. Zerah tapate Zimri, Ethan, Heman, Kalkol le Dara, a vekpi in nga pha uh hi. Karmi tapa a ki-apnate ah a khial Israel mite a nawngkaisak Akhan ahi hi. Tua ciangin Ethan tapa Azariah ahi hi. Ama sung panin a suak Hezron tapate Jerahmeel, Ram, Khelubai ahi uh hi. Ram pen Aminadab pa hi a, Aminadab pen Judah tapate sung pan ulian Nahshon pa ahi hi. Nahshon pen Salma pa, Salma pen Boaz pa, Boaz pen Obed pa, Obed pen Jesse pa ahi hi. Jesse in a tacil Eliab, a nihna Abinadab, a thumna Shimea, a lina Nathanael, a ngana Raddai, a gukna Ozem, a sagihna David a nei hi. Amau sanggam numeite Zeruah le Abigail ahi uh hi. Zeruah tapate Abishai, Joab le Asahel thum pha uh hi. Abigail in Amasa nei a, Amasa pa pen Ishmael mi Jether ahi hi. Jephuneh tapa Caleb in a zi Azubah le Jerioth tawh ta nei hi. Ama tate Jezer, Shobab le Ardon ahi uh hi. Azubah a sih ciangin Caleb in Ephrath tenpihin tua nu in amah tawh Hur nei hi. Hur pen Uri pa hi a, Uri pen Bezalel pa ahi hi. Ama khan kum 60 a phak ciangin Hezron in a tenpih Gilead pa Makhir tanu luppih hi. Tua nu in amah tawh Segub nei hi. Segub pen Jair pa hi a, Gilead gam sungah khuapi 23 nei hi. Ahi hangin Geshur le Aram in amaute tung panin Havvoth Jair khua le Kenath le a khuaneute khua 60 la hi. Hihte khempeuh pen Gilead pa Makhir suan le khakte ahi uh hi. Hezron a sih khit ciangin Caleb in a pa Hezron zi Ephrath luppih a, tua nu in amah tawh Tekoa khuapi a sat Ashur a nei hi. Hezron tacil Jerahmeel a tapate, a tacil Ram, Bunah, Oren le Ahijah ahi uh hi. Jerahmeel in zi dang khat zong nei a, a min Atarah ahi hi. Amah pen Omnam nu ahi hi. Jerahmeel tacil Ram tapate Maaz, Jamin le Eker ahi uh hi. Omnam tapate Shammai le Jada ahi uh hi. Shammai tapate Nadab le Abishur ahi uh hi. Abishur zi min Abihail hi a, tua nu in amah tawh Ahban le Molid nei hi. Nadab tapate Seled le Appaim ahi uh hi. Seled in ta nei loin si hi. Appaim tapa Ishi ahi hi. Ishi tapa Shesan ahi hi. Shesan tapa Ahlai ahi hi. Tua ciangin Shammai sanggampa Jada tapate Jether le Jonathan ahi uh hi. Jether in ta nei loin si hi. Jonathan tapate Peleth le Zaza ahi uh hi. Hihte pen Jerahmeel suan le khakte ahi uh hi. Shesan in tapa nei loin tanu bek nei hi. Ahi hangin Shesan in Jarha min nei Egypt sila khat nei hi. Tua ahih ciangin Shesan in a sila Jarha tungah a zi dingin a tanu pia a, tua nu in Attai nei hi. Attai pen Nathan pa hi a, Nathan pen Zabad pa ahi hi. Zabad pen Eliel pa hi a, Eliel pen Obed pa ahi hi. Obed pen Jehu pa hi a, Jehu pen Azaria pa ahi hi. Azaria pen Heled pa hi a, Heled pen Eleasah pa ahi hi. Eleasah pen Sismai pa hi ahi a, Sismai pen Shallum pa ahi hi. Shallum pen Zekamiah pa hi a, Zekamiah pen Elishama pa ahi hi. Jerahmeel sanggampa Kaleb tapa Zif pa ahi a tacil Maresat ahi hi. Maresat tapa Hebron ahi hi. Hebron tapate Korah, Tappuah, Rekem le Shema ahi uh hi. Shema pen Raham pa hi a, Raham pen Jokem pa ahi hi. Rekem pa Shema sanggam hi a, Shammai pa ahi hi. Shammai tapa Maon hi a, Maon pen Bethzur pa ahi hi. Kaleb zineu Ephah in Haran, Moza le Gazez nei a, Haran in Gazez kici tapa khat nei hi. Zadai tapate Regem, Jotham, Geshan, Pelet, Ephah le Saaph ahi uh hi. Kaleb zineu Maakah in Sheba le Tirhanah nei hi. Tua ciangin tapa nih nei leuleu a, Madmanah khuapi a sat Saaph le Makbenah khuapi le Gibeah khuapi a sat Sheva ahi uh hi. Kaleb in tanu khat zong nei a, a min Aksah ahi hi. Hih a nuai-ate zong Kaleb suan le khakte ahi uh hi. Kaleb zi Ephrath tacil Hur tapate Kiriath Jearim khuapi a sat Sobal, Bethlehem khuapi a sat Shalma le Beth Gader khuapi a sat Hareph ahi uh hi. Kiriath Jearim khuapi a sat Sobal in tapa nei hi. Haroeh mite le Menuhot gam a mi a langte pianna ahi hi. Tua ciangin Kiriath Jearim khua sungah a tengte, Ithrim mite, Phut mite, Sumah mite le Mizraim mite ahi uh hi. Hihte sung panin Zorah mite le Eshtaol mite hong piang hi. Bethlehem khuapi a sat Salma suante, Netophah mite, Atrot-beth Joab mite le Zorah mi ahi Manahath minam nih sung pan a lang ahi hi. Jabez ah a teng lai thei minamte, Tirah mite, Shimeath mite le Sukkah mite ahi uh hi. Hihte pen Rekhab minamte tawh a kiteng Ken mite ahi uh hi.